I fi mae'n bwysig ofnadwy bod ni yn siarad Cymraeg yn enwedig yn yr ardal yma'n Caernarfon. I fi mae o'n iaith cyntaf ni, so mae'n dod mor naturiol. Mae clients ni gyd yn hoff iawn o ddefnyddio'r Gymraeg, rhai efallai fwy nag rhai eraill lle maen nhw yn licio popeth yn yr iaith Cymraeg.